Chaque citoyen doit se sentir responsable du devenir de l'ensemble dont il est solidaire et répondre à sa propre conscience. Ai-je fait ce que je devais? Me suis-je forcé de faire mieux chaque jour? Félix Houphouët-Boigny. Dans cette deuxième semaine du mois d'octobre, comme précédemment annoncé, nous allons donner dans cette émission les expressions et proverbes qui sont attachés au mot « amitié ». Nous ajusterons à ces expressions et proverbes ceux qui sont attachés au mot « ami ». Ici, il y a une chose à dire, c'est que ces expressions et proverbes sont nombreux. Mais nous avons décidé dans le cadre de cette émission de les mentionner en raison de l'importance de l'amitié, qui est considérée comme le sel de la vie par l'humaniste espagnol Juan Luis Vives. Les expressions ci-après peuvent être mentionnées. On dit « ami de cour », c'est-à-dire celui qui n'a que de fausses apparences d'amitié. « Ami jusqu'à la bourse », pour parler de celui qui est ami, sauf en ce qui concerne les prêts d'argent. « Ami jusqu'aux hôtels », signifiait de même « ami » sauf s'il s'agissait de religion, c'est-à-dire lorsque les amis en question ont des opinions religieuses différentes. Un ami qui vous veut du bien. Généralement, c'est la signature traditionnelle de lettres anonymes. Le caractère, il faut le dire, en général malfaisant de ces lettres donne à la formule en question un contenu tout à fait ironique. Bon ami au masculin, bon ami au féminin pour désigner l'amant, la maîtresse, l'amoureux, l'amoureuse, etc. Cette version familière a plus ou moins été remplacée par ami de cœur. Faire ami-ami, c'est-à-dire faire des démonstrations d'affection. Cette expression se rapproche de la suivante, être copain-copain. Petit ami, c'est-à-dire petit ami masculin, petit ami au féminin, personne qui est liée à une autre par un sentiment tendre, par l'amour. On peut d'ailleurs approcher cette expression de celle que nous avons déjà indiquée, bon ami et bonne amie. Faux amis. C'est un terme d'une langue qui présente une forte ressemblance avec un terme d'une autre langue, mais qui n'a pas le même sens. Le terme library, par exemple, en anglais est considéré comme un faux ami parce que en français, ça devrait signifier librairie, mais ça signifie en réalité bibliothèque. Quant aux proverbes, ceux-ci peuvent être mentionnés concernant le mot amitié. L'amitié d'un grand homme est un bienfait des dieux. Il faut découdre l'amitié et non la déchirer, c'est-à-dire qu'il faut se séparer progressivement d'un ami en respectant ce qu'on a passé, ce qu'on a vécu ensemble par le passé. La véritable amitié se voit dans le malheur. Autre proverbe, le plus bel âge de l'amitié est la vieillesse. Proverbe suivant, il ne faut pas laisser croître l'herbe sur le chemin de l'amitié. Évidemment, si on laisse croître l'herbe sur le chemin de l'amitié, l'herbe va couvrir l'amitié et l'amitié va étouffer l'amitié. Les petits présents entretiennent l'amitié. Autre proverbe, l'amitié rompue n'est jamais bien soudée. Proverbe suivant, l'amitié rompue ne se renoue point sans que le nœud paraisse ou se sente. Proverbe suivant, l'amitié demande du retour. Évidemment, ça va dans les deux sens. L'amitié, on le verra par la suite, suppose une convergence d'intérêts divers, mais aussi une fréquentation mutuelle. Donc, l'amitié demande du retour. Bonne amitié est une seconde parenté. On le verra aussi par la suite. Et dit autrement, certaines personnes d'ailleurs considèrent qu'un ami vaut mieux qu'un frère. Vieille amitié ne craint pas la rouille. Autre proverbe, il est bon d'avoir des amis partout. Proverbe suivant, mieux vaut avoir un ami à la cour que de l'argent dans sa bourse. Proverbe suivant, ami à vendre et à dépendre. Un autre proverbe, le faux ami ressemble à l'ombre d'un cadran. Et on le sait, l'ombre d'un cadran ne se montre que lorsque le soleil brille. Pour se dire ami, il faut avoir mangé ensemble un minot de sel. Pour dire que l'amitié ne peut pas se former subitement. L'amitié se construit progressivement, nous verrons par la suite. Au besoin, on connaît l'ami, qui signifie qu'un ami sûr se reconnaît dans les circonstances difficiles. Un bon ami vaut mieux que 100 parents. Ce proverbe est confirmé par le suivant. Beaucoup de parents et peu d'amis. Ces deux proverbes se rapprochent de celui-ci. Le sort fait les parents, le choix fait les amis.
Il faut louer tout bas ses amis. On lit d'ailleurs dans les proverbes de Salomon, qui loue son ami à haute voix attire sur lui la malédiction. Alors, toutes ces expressions et proverbes montrent l'importance de l'amitié et le caractère précieux de l'ami. La semaine prochaine, nous donnerons les dernières expressions et les derniers proverbes liés à l'amitié et à l'ami. Mais comme nous l'avons dit en début de l'émission, n'oublions jamais que l'amitié est le sel de la vie.